Jakob lekhathot bung 2. A thupi: Doichuam neilo ding ah thuhilna. Ka suapite haw, mi doichuam nei tak ah um zing kawm in i Lalpau Jesu Khrista lopi tak chu la gingcha tak tak thei nau em? La kikhopnau ah mi pakhat sana khutsebi but leh puan hoi tak sil in hung lût henla, mi genthei puan nen tak sil pakhat hung lût kit taleh, puan hoi sil zawk chu limsak in, Zia hin hung kichun, ti'n mi genthei kiang ah chun, Zia son dingin, ahiloleh, Ka kengbul ah hin kichun, la tiu leh, la lak ua doichuam nei ah ngaituana phalo pu ah vaihawm hi talo ding la hiu em? Ka suapi doi takte haw, ngai un. Pathian in zia khawvel ah gentheite hi ginna a hausa ding leh a hepite kiang ah a tiam lenggam chu lua ding ah a têl hilo a hem? Himaleh, nang un mi gentheite chu la simmaw tau hi. Nang uh hun nuaisia sekte chu mi hausate hilo ahiu em? Vaihawmna ah hun kailût sekte le amau hilo ahiu em? Min chungnung la put uh hun demse sekte chu amau haw chu hilo ahiu em? Pathian lekhathu'n, Nangma la kihepi gual in la invengte hepi in, ti lenggam dan chu la zop ua leh a bawlpha hi'n lau. Himaleh, khenchuamna nei ua chun la gilo ngal un, dan botsia ti in dan chun thiamlo a hun chan tai. Kuale dan chu zui kim maleh, mun khat ah ahi khial chun a leng in maw in a, Ângkawm kin, tipa chun, Tualthat kin, le a ti ngal a. Tichun, ângkawm lo maleh chun tual la tha leh dan botsia la hi tho tho tai. Ziaziakchun, la thugen leh thilbawl un, zalenna dan a vaihawm piak dingte gual in hi sek un. Zangaina neilo chu zangaina bei ma'n vaihawm piak hi'n a, zangaina chun vaihawmna a zo sek hi. A thupi: Nasep panglo ginna chu a thi ahi. Ka suapite haw, ginna ka nei hi ti'n nasep la neilo chun bang a phachuam diam? Ginna chun a hun hukdam thei diam? Suapite pakhat ngawnchang in um henla, nêk ding tasam taleh, la lak ua pakhat chun a kiang in, Thamuang tak in chia inla, lum tak leh va tak in um ta'n, ti henla, a taksa â ding a mamawte pe diak lo leh bang a phachuam diam? Zia gual ma chun ginna bep nasep neilo chu a thisa ahi. Ahi'n, mi pakhat in, Nang in ginna la nei a, keima'n nasep ka nei hi, ti taleh, la ginna chu la nasep panglo in ei etsak in, keima'n ka nasep in ka ginna hun etsak ing ka. Pathian chu pakhat ahi, ti la gingcha, la bawlphai. Thithate'n le a gingchau a, a kithing sek uh ahi. Nang mingol, nasep neilo ginna chu bangma ei puai, ti la he nuam em? I suantu bul uh Abraham in a chapa Isak maichâm ah a lat lai khan, a thil hi ziak a thiam chang hilo a hem? Ginna nasep tawh a sêmkhawm a, nasep ziakin ginna chu a bukim ta ahi, ti i mu thei ui. Abraham in Pathian a ging a, zia chu ama â dingin dikna a ngai ahi, ti Pathian lekhathu chu sukbukim ahi tai. Tichun, ama chu Pathian gualpa sak in a um tai. Ginna ziak ngawn hilo in, a nasep ziak zaw'n mi thiam a chang sek hi, ti la he tau hi. Zia gual ma chun, nawchizuaknu Rahab khan le enthate a la lop in, lam chuam ah a la chiasak lai khan, a thilbawl ziak a thiam chang hilo a hem? Thagau panglo ah taksa chu a thisa hi gual in, nasep panglo ah ginna chule a thisa ahi.